na bulan tahun B. Pajahau perjolo sian panurang Yesaya biddu 52 ayat 10 tolu satu biddu 50 tolu ayat 12. Pajahau paduahon surat tuhara Heber biddu 4 ayat 14 satu 16. Biddu 5 ayat itu satu sia. Barita nauli sian Yohanes biddu 10 lalu ayat sada satu 10 sia. Hamatean na panguluhan ganuk tau do hita bongot tuari Jumat na bolon, bongot tuari Jumat na bolon lapatan na bongot tu hamatean ni Yesus, hamatean ni sahalak naso alani hasalana alai alani hauduhanna tu debata ama. Turi-turian hamatean ni Yesus totong tapa husor-husor genuk taun marhite ragam ni akar rumang dok ni roha alai ingot kita sude aitung matepe ibana asa tubuh domuse hanguluan nai baru dihita dang naholan lungun ni roha sipatuduon di hamatian di Yesus alai ikosa dohita tuhanguluan na namanotong naung di patujolo Yesus sendiri mangariahon ari Jumat na bolon dang naholan di bagasan lungun dohot arsak alani hamatian di Yesus alai patuduhon las ni roha ala nang tubuh hanguluan na manotong tuhita sa luhut halak Kristen. Sadarion rekok dohita tangis jala marhabot ni roha. Alai dada ala ni Yesus na mate. Alai ala ni hita do nang mate diakka hasitongan ala ni pardosa uta. Dirita ma tata misi. Tumatang sita dalam marsak alani akad dosata nama bain ikot totong marsihohot tita tu silam alai rikot ingotota pangarimang-rimang yota dang nam manakas holan alani hamateani alai ala adong hanguluan nama notong nasihat Tuhane nunga dipaima hamatiani hita sude jalai ko bongok do hita saluhut tu hamatean dang adong nabui madau manang pasidikon hamateani alani molo tumpe mate Yesus suku-sukun dang buasa ibana ikom mate alai songo dia asa boy Yesus mangulu di hita jala gabe pardingotan na marmulia tu hita saluhutna alai tasukum maderita songo dia do hita parsidoho di hanguluan na pinarade ni Yesus ima hanguluan na tinobus ni Yesus marhite-hite na mangusehon mudarna di bagasanon rikok mahita manuturi parngoluata parsatokinanon madopakon hanguluan na manotong jalanai kota jakos saluhut na itaulahon dang naholan kumoko parningotan sabing di bagasar roha nang tuak kadongan nanaing ro alai tu haluauta sadiri do taingok ma mate pe Yesus holan alani hita do alani sayang dia ma mangulu hita dan holan naing tu dirita sabing alai mangulu hita asataruli do akadongata na asing sayang dia ma sude hita majakon hanguluan na pinatupan ni Yesus jala sayang dia ma lam ukap pita masagihon parnguluata tuaka dongata Tuhan ma nama masu-masu amin.